Бу күн Амма улууһугар Амматааҕы Федот Потапов аатынан сынньалаҥ киинигэр баһаарынай тактическай үөрэх буолла. Бу үөрэх элбэх киһи мустар сиригэр уонна сынньалаҥ киинигэр баһаар буолар түгэнигэр киһи төһө түргэн бириэмэҕэ хомунан тахсарыгар туһуланна. 2015 сылга Амма улууһугар сүрбэ баһаар тахсыбыта бэлиэтэммит. Салгыы быһылааннар тахсыбатын иннигэр үөрэх тэрилтэлэригэр дьон-сэргэ мустар сиригэр маннык үрэхтэр ааһаллара тоҕоостоох. Бу сылга былаан быһыытынан биэс учение буолбута. Так, оскуолаларынан үс оскуолаҕа уонна биир отдел полиции уонна бу бүтэһик учениебыт культура кинигэр буолла. Так, ото учениебыт этэҥҥэ ааста. Туруоруммут сыалбыт задачабытын барытын ситтибит. Хеп учение плана оценката түөккэ оценкаланар. Так, түөтүнтэн таха кини эвакуациялаатыбыт. Уонна бу учениебытыгар бу аттынааҕы ымпычаабытын бүтүннэрбитин привлекайдаан уопсайа биһи гарнизонтан үс массыына привлекайданна. Уонна бу совместно со службами жизнеобеспечения скорайдар, полициялар, рээстэр бары кэллилэр. Уонна туруоруммут сылбытын барытын ситтибит.